Tere, head hekiomanikud! Vikati meie poolt üks palve või soovitus. Palun kontrollige, et see hek, mis teie maja ümbritseb, asuks ikkagi teie maa peal. Sel lihtsal põhjusel, et kui see hek asub näiteks vallamaa peal ja on näiteks teekaitsevööndis, siis ühel sellisel koledal päeval astub üks arborist tee heki juurde ja võtab selle maha ja viib minema. Kohe soovitus, et rajada hek ikkagi enda maa peale ja seda mitte täpselt krundi piirile, aga arvestades seda, et kui laialt seda hekki siis majandatakse, asuks see hek 100%-liselt tee maa peal koos oma külgimist otsega. Täna on selline mure, kus kogu tänav, sest et niimoodi on rajatud kunagi kaugel nõukogude ajal näiteks. Proovin siit mööda saada. Hekid on rajatud siis liiga tee äärde. Täna on probleem, et suurtel autodel, näiteks prügiveoauto, jääb tee peal liiklemiseks vähe ruumi või siis on väga, väga piiratud nähtavusega. Kõik need hekid, mis te täna siin praegu videos näete, kõik me võtame maha ohutuse tagamiseks. Ja käsk on ikka tulnud ülevalt poolt, et oma tegevust, ise tegevust me siin ei tee. Aga minu poolne soe soovitus, et palun veenduge, et hekid asuksid teie enda maa peal. Aga täna on vaatamast. Nii, jutu jätkuks. Mina olen siis vallamaal ja siis see aed on siis eraldamaks eraisiku kinnistut ja vallamaad. Ja siin on näha, jookseb siis hunnik kände, seda pool rida. Võtsime maha kõik, mis takistab nähtavust ja lõikasime siis selle vaate välja. Nii et ennem, kui ma seda filmi tegin, siis seda vilkuvat autot ei olnud kaugeltki mitte näha. Aga näete, selline see kuusehek nüüd jäi kahjuks paraku. Kõik siit poolt on laasunud ja see siin roheliseks mitte kunagi ei lähe. Nüüd on täna vilus avar ohutu, ütleks. Nägin siin ennem ka mitmeid koolilapsi jalutamas. Mõelge, kui nüüd suur prügiauto, millel endalgi nähtavust on suht piiratud, siis keeruline on just kui pimedas ka liiklejaid märgata. Aga siin nüüd teisel pool aeda on inimesele tuhkpuuhek. Et see kodanik siin alasti ei jää. Ma proovin mitte maja näidata, aga siin vastasnaabril aeda üldse ei olnud. Ja nüüd tema ülesanne on siis nüüd õigele poole uus hekk rajada. Aga selline see vikatimehe tööpäev on ja see on väga heaks hoiatavaks näiteks teistele, et mis võib juhtuda, kui hekk on rajatud vallamaale. Siiski praegu on mõlemas suunas väga hästi nähtavus tagatud. Aga suur tänu kõigile teile, kes jõudsite selle pika lohise video ära vaadata.